Nagaland atum Karbi Anglong along late nangkepet ington tetik NH thongkebra trok lapen NH thongkebra sirkep atowarpi karangkha jiaphan saikedeng Havar ke hara longta munit hejan kache honte thapen kache raithek jia puthak cherok tok amai padupon Malasi Bridge of Hope project along Osomalo Tumaphan Akerap Asonamung Kirondam Kardom Pinikarbing Long Life Prime Tama Birta Longpen Nilisami Julie Baby Lapen Nonarjikha Birtang Tonpen Nagaland Administration Pen Arnivang Interstate Aduya Hoy Kaikiaman Karbiang Long Alongli Nankipera Jok Pini KSA Bokajan Regional Committee Ahin Pen National Highway Thomkebra Trok Lapen National Highway Thomkebra Sirkep Atowarpi Karangkha Japan Kachesekpon Nagaland State Ahin Pen Non Malom Pardun Ron Karbiang Long Lapen Nagaland Japek Jahoyalong Nanglutsi Nagaland Sorkar Ahin Pen Asonason Kajingthura Sonasai Dengpon Long Bangso adi malong pini KSA Bokajan Regional Committee chunbang Nobin Rongpi ning duk alamthe chepaklangpon Bangso ahoy along leputhak aphong sorkar atum chingki chingwailo bonta thang ki therabi kedoji kali aphiong lithuong si thekpon thulong bomlo Bangso aputhak Assam Sorkar lapen KAEC kachari atumta arjulong leason si cheplang thurong pusi KSA pen arbokpon Lasi Nagaland Sorkar Pen Karbi Anglong along lialong asona site nakiklem asonamung Japon etika bangke National Highway Thongkebra Sirkep lapen National Highway Thongkebra Trok Karangkha site Dengji pusi KSA chunbang Nobin Rongpi Pen ning Japon Tong Jundu Karbi Anglong along len cross doan stami ingsam jin men pachi dampo pu tami non apyong nang bar om ajok non litumbang ke ning ke thea vidyasi non mai nitum sarkar la phan mate go phan chi songnang kokpo lasi nilitum la so aru yangbong Pinap dik pen pone litum Nagaland government of Han labangso Karbi Anglong along le kwan ma nan cross char do an sami alang ma son development na claim ani bang JCPN long le na pasur pilar dang sami pulablo holai hui a pilar puthot ka chi phan cross char do an ladak current post kadu bedanai lo lai hui development dik so abang gen litum ladak Nagaland government of Han abang chi songnang kokpo la sini tum 39 highway lapen 36 atowar pi nili tombang karbilo charia songbang rangkha nangkokpo Lapen labang so atowar pi karangkha bangke arnisi pone nini pone puthekhe athema Nagaland Sorkar atum aron repen sainang kedeng andim an asonamung Japon petik anke laposon si towar rangkha thebji pusi ning Japon rinti Lapen bangso along hamphang asong doan lapen rong arat doan ta nangkacheto dunja phansi kachunigrita padopon Dilai Ben Bijoy Rongpi Karbi Anglong Lai Nonakaya Hud Hi I Daini Alam Pen Kache Honte Kache Pathi Lapen Kache Lang Serer Alam Nangke Klang Bom Lang Ajok Apran Karmut Pen Danglok Chetheng Chechokta Dolo Bangso Photha Karbi Anglong District Police Atum Patirpi Ponsi Lahai Alang Ki Khang Dun Thekja Phanpura Cherok Togamai Habar Ke Haralongta Padopon Pier Thelong Monerato Nang Hache Data Pita Kireng Dunjiapan Kijoy Kigali Kachere Laban Kap Here Nangji Ason Kido Piklang Bangso Jok Hi I Daini Po Lampen Kachihon Tetap Munit Angbong Kachelang Select Nang Kiklang Bom Langa Joksi Karbi Anglong District Keton Kilang Mati Police Atum Paterpi Ponsi Prek Jama Havar Along Lahai Hui Akisung Pen Kachipong Raidun Thekja Phanpura Chirok Tokamai Padupono Bangso puthak volongko maji dong muka kalong kapadopon ason thak thaksi kedamtang phaikoni ni phaikrehini ani Havar kehat Sangtimili Karbi Culture Hall along chirok tokamai padopono Havar kehat VDP asong amai phu Hari Yadav kachiphai phu pona mailong Havar kehat Police Station OC Lintu Bora Sangtimili SGB Deboram Rongpi National Level Human Rights and Social Activist Dr. Dipjyoti Saikia Lapen VDP Klembang Ronga Saratumta Chitongron Bangso Mai Lam Kachi Thampon ke Non ke Kroitap Kachan Thetap Jasmet Hi I Daini Lapen Monit Hijan Angbong Kachilang Select Kapavideja Phansi Kachi Thanchimung RDP Pono ইয়াত উপস্থিত আছে আজি ধৰক ভিডিপি হওক
বা সমাজৰ আন যিসকল নেতা তেওঁলোকৰ লগত যিটো মোৰ এটা আলোচনা হৈছে বা যি আমি কথা বতৰা বাৰ্তালাপ হৈছে ভাৱ আদান প্ৰদান হৈছে তাত মই সুখী যে মোৰ লাগিছে তেওঁলোকে গাঁৱত গৈ পেলাই নিজে নিজে কাম কৰিব কাৰণ আমি এই নেতাসকলে যেতিয়ালৈকে নিজে নুবুজিব যেতিয়ালৈকে নাজানিব তেতিয়াহ'লে গাঁৱৰ আন লোকক বুজাব নোৱাৰে যেতিয়ালৈকে গাঁৱৰ আন লোকক নুবুজিব বা নাজানিব বা বুজিব নোৱাৰে বা বুজাব নোৱাৰে তেতিয়াহ'লে এই সমস্যাবিলাক সমাধান নহ'ব আৰু আশা ৰাখিছোঁ যে অদূৰ ভৱিষ্যতে কাৰ্বি আংলং জিলা আৰক্ষীয়ে যিটো প্ৰগ্ৰেম কৰিছে অদূৰ ভৱিষ্যতে কৰিব আৰু ইয়াৰ পৰা সকলো সমাজৰ সকলো স্তৰৰ লোকে মানুহ হিচাপে এটা ফলপ্ৰসূ এটা মেছেজ যাম Nonakaya porhut chirok tok kedopen kibang chilang arni penki lapuson alangki nang dokok pulote methang chepare dengpon pera prabjin pen raikom sai khiatumapan birta kapali phijia phansitami mayalong chithanpon la sofi hi idaini pu ko anse ahok hema klardak pen raratumapan kapachini ponjipura lamkan arjan sitami paklangpon havar ke hat pen harsang rongpi karbyang lai South Africa Amazon Range ang namalong kilialang royalang nangli thekdamlong igluma jongsi thekdamlong ikelang lepute haladak alang royalang koson labang soputhak chini damsnan Langroy pulote ilitum kadu kavita chini lapen theklong hurbinong bonta langroy lo pualingkali labangso alang royabang project binong aroy alang karklok thek lapuson alang nangli thek iklong loma jongsi nangli chini jining hangle pude ade maklong humri damlona nangli tumpen non kelang ponik bom labangso alang roy lake Amazon Range ang namalong pen nangkili alang roy alang adim lake South Africa arlo along sikedo bonta manghuda meme alam sida alama bangke ahok labangso alang roy alang keso ang uiketet kapanghun ang thek achara long penle nangli paledam iksita nangli theklongji Ladak madu atumle damsita langroy sunamatsi une Amazon Range ang nam laki South Africa along sekedo pirthe ang bongpen nampi ke the nai lepute la South Africa along kedo Amazon Range ang namlo labangso ang nam angkang pialong 30 million samuluka phaido aningkan wangta labangso alang royalong la sonsi langka peso son karklok bok theklong labangso alang royalong achi thekido amara rapiamat siabe kilidung labangso alang royala la anlo ang tankeso komatni atumpen voti kapamen I lapen komatni atum saka chodang I lapuson theklong International Desk Report Karbyang Live Coronavirus joini kichu movie kijun movie aporahut Malasi Dolamara Bridge of Hope project along ke doa somara tumaphan kichu hormu ake joypen kapajirdam Believers Church of India tum prek jamadi malong tuition center mate child care project do bangso project along det pi kankira prangke osomara tumaphan lokethan anke pacho avarsai kibi pon penajok osomara tumaphan aning parong asai claim set bota bangso corona vur pen pirthe adang ing hapling ajok bangso project setami ing hap cheklo lasipini puthot osomara tumaphan sang dali budma jangthu biskut haihui ake joypen keron padu konthusi apranga teng paman ponthulo bangso asai kidenga hut BLCC klembang rangsina taruta chetong dunsi hormu keron longjia phan ing budun lapen osomara tumaphan corona vur phuthap than pachini pom labangso COVID-19 benajok labangso school along bangke tuition sitame aprang ke thanbom sitame non bangke tutor lapen social worker atomhan salary ki pitek the benajok non labangso sumar atom bangke tuition sitame avedalo sitame non ason relief fund an non ki piason thak thaksi labangso aprang mede mil ki piateng bangke aprang ke ladaksi methang akichen mate labangso schoolong se hanan same pibom same nona banke pithek the det tahaipo labangso COVID-19 benajok lasi nona banke lason asap hormonang le an same osomar phan lason hang si nonke ron non pini ke ron ason se ron bom pobosi ang song pen nilitum phan pachini lasi labangso school ke ine ke kidam tang
ke doan bang ke mesen same non COVID-19 ben ajok kichilo da son si mandet lo Dolamara Energy Son Rong Park Karbi Anglong Lai Tang Dipini Prime Tama Bir Tage Lapan Sikang Toniglo Dome Tagmi Kurwang Thu